Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzif zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beuq lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, nawmaf naeq-aer tanqjoe lar-eu aryamq par keuvlar shaw mae. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav naeqlaf luf-ur. Gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, gawqjawq gawqdur paw jawr-awr, yawqnan navluf mrjaq khawfdawr-awr, yawdaef daefjaq luf-eu Aqkaq tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr noeqmawr-awr, noeqkeuv duidui mir-a de. Nawmaf naeq-aer Miqyaer jawr-awr, nawmaf kharmr kharsar paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer guiqlanq biflaf luf-ur. Nawr yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr narhaq nar, nuisar of-eu garma, bawle yale-eu garma hawr-eu, Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqnya larni, Miqyaer-euq garma-anr canlar nyani, Miqyaer nawmaf-anr ngaeqghae dan teqnaeq laf luf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer mirnae, nawq-anr yawmuiq jawrshar garma kanr-anr, saflar yadaef-eu garma kanr-anr sheuqmawr naeq nyani ngaeqghae naeqlaf luf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr pov-awq. Pyurshuir pov lof-aer Miqyaer-anr pov-awq. Pov nar mawr, shar nar ya taef-a. Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqghoe-eu tsawrhaq noeqtmq khar maqya-a. Pyurshuir armyavni jav khawf, nuima sharduq maqjav-a. Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq nuima sarlaevni ghae-eu jeq hawr-eu, nuisar of jawrshar ya-eu jeq yawfjir lafkhoer byanlar taef-a. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Yawshuif yawdawr tsawrhaq yadzaq yadawr daef-awr, nuisar of gar yadaef keuv taef-a. Aerkhawf, tiqkhaer khaeq taef-aer smrmuiq muiqlar gar pov-eu tsawrhaq shaqyanq maqdaef dzeur nya-a. Myavpyawq huiqnyir caer-eu jeq yawlaeq mae. Aerkhawf, yarkhaq dar-eu tiqpav na deuq-aq, lafnmq arcuiv nmq naeq gar noeqmuiq-awr, huiq-eu yawlaeq mrnya mae. Nuikhanr huiq-eu tsawrhaq smrmuiq muiqlarni laejae duidui-awr, yawqha saqle yanqle garkawv-anr maqnoeq mawrnya, ja poeq nya-eu ghaq-anr, navmaqtser maeqpar tsovpar nya-eu ghaq-anr aqcawq guiqlanq huiq-eu mae. Nuikhanr huiq-eu tsawrhaq shaqyanq yatanq puq-eu yawduq baw mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Yawqha-euq nuinoeq-anr ghoe-awr daef-eu tsawrhaq aqdzawq argan mae. Yawganr ganr-aer noeq-awr yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nae maeqtaq yaq-eu dawq-anr ghoe-awr daef-awr, irsaqyaq-anr cawba naeq-awq. Nawr tiqjawr-iq maqsaqle-a. Yawsaqyaq-anr nawr myavkhawf maqcawq naeq nar, aqcawq yaqkhaer yaq-eu dawqdoer nawr maqdaq jircoer-a. Cawdoer dzoeqdzaq of ngae, mirkhanq yaq yanrpawr byovjir taef-a. Aerkhawf, cawdoer dzoeqdzaq byov ngae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq dzoeqdzaq par of taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq heudeuq-anr nawr noeqtaq ma laq? Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr par maeq ma. Iqnan yagaq-eu dawqkawq heudeuq-aq, heulof-aer mae de. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awq laer aer-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, nawmaf yawdaef daef-eu jeq aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawmaf maqsiq nya. Nawmaf yawdaef daef-eu jeq aqgeu jeq-anr dur-eu nga laer aernar, tiqkhaer khaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir-euq ircuf shaqkhoeq-anr dur-eu mae. Aqdui tiqjeqpaq-anr hawngae, khoerjeq khar pyeuf-eu lof-aer maqngeur-eu, aqdui khar pyeuf-eu lof-aer mawrlar-euq mae. Nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq yawshawr tiqjeq-iq maqjav laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Tirtuv yawhuiq 1 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, Ngamaf Miqyaer-anr siqnya ma laer aqyawfmaf aer-eu khawf, aqyawfmaf mrgar shargar haw nar, Miqyaer-anr tiqpawf-iq siqnya gar maqdur-a. Aqcawq aqyawfmaf-anr maqkhawf nanr-a. Aqyawfmaf aqcawq-euq dawq maqnar khaq-euq mirnae, yawmuiq yawjaq jeq mrni, aqcawq aqyawfmaf-anr tiqpawf-iq maqghoe nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawqha-euq daefzir-anr aq jov-aer hawle, yawdaef daef-eu aqjeq-anr dur-eu nga. Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bi dzawgeuf-eu laer bidaef naeqlaf-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui bi dzawgeuf-eu laer ghawqmya jeq nae tser mr hawlar-eu mae. Shaqzanq bidaq-eu, guv-eu gav-eu jeq bipuq le-eu, murjur jur-eu jeq bidaq-eu, khaeq-eu khav-eu jeq bidaq-eu, heujeq nae tser mr hawlar-eu mae. Ghoer nya gaqnya-eu nga laq, jan-eu nuima iq nga laq, ngaq-euq dawq-anr narhaq nga laq laer, Miqyaer siqmawf-eu gharduq ghawqmya jeq-anr nae tser mr hawlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maqdzawgeuf-eu khoerkeuvni tser mr hawlar-eu jeq bijav-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 oeq lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqteq-ir-aer yawqjeq navluf kufni or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq. Nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na, yaqsiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer aqyawf-anr bif taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, maqdaeq ni tsawrhaq dawqtawvluf-anr ghawqmyani yawf ngae-aer bif-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 3, 5 lafkhoer aer-eu, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawr caer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-eu mae. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-awr, yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Noeqtmq-eu baqdanae yashaq dawr-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni saev-anr naeqlaf-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 33 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaer ni ghae-eu jeq yanya ni, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aernaeq-eu ma. Nawmaf mirtsaq khoertav jav-eu khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf ni, nuima taqcawv, nuima zifdan ni ghae-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-eu ma laer Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq yadaq khawf-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf yadaq ni, aqyawf aqkawq-aq maqbif-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiqpov tiqnav Miqyaer-euq dawqpae maqjawr gar dur-eu jeq nae caev mr khawvlar-euq mae. 2 Lafsaqbaq yawhuiq 32 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, Baqburloq sanqpaq nae tsawrhaq pyaeq ghae lef-awr, Yurdav mirkhanq lafkhoer tiqjawr-iq maqpyeuf lar khawf-eu jeq pyeuflar taq-euq gar bipyaev tser haw le ngae khawf, aqyawf-euq nuinoeq bimr-awr, aqyawf-euq nuima-anr Miqyaer lawqhaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdir or coer nar, mqmaq maqbyav yarzir bidaef-eu shuir uqkhov ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shuir uqkhov yanya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, yawshaqzaq deuq maqaer, smrmuiq zaqdeuq maqaer, yawqha yeur nya nar, yeur khov-eu geur mae lor. Maqgeur-ar. Shuir uqkhov khov-eu geur-eu tsawrhaq uvlanr-eu dzoeqdzaq of-eu sanqpaq sanqma deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Sanqpaq sanqma deuq taef-aer shuir uqkhov yaqkhov-eu dzoeqdzaq of-eu mae. Teumirnae shuir uqkhov laer aerkeuv-eu jeq-aq, mirkhanq-anr uvlanr-eu dzoeqdzaq-eu tsawrhaq mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdir or coer nar, mqmaq maqbyav yazir bidaef-eu shuir uqkhov ya taef-a laer aer-eu-aq, Kali-anr jan-eu mirnae, Kali gharduq yawqjeq navluf-anr daq coer or coer-awr ghaqler-euq mirnae, mq khoertav lekeuv ngae, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer mqmaq maqbyav yazir ya uvlanr-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, shuir uqkhov khoer shaq uvlanr-eu khoerjeq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar bif ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr bidaef naeqlaf-eu heu-aq, ghaqler-eu tsawrhaq yawqghaq navluf dzoeqdzaq bimr-eu laer bidaef naeqlaf-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, Miqyaer khoerlof-aer dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Jeuqle ovle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq ngajir hawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif-eu ma. Nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, jaqlaq ghovcaer arsiq arluv hawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq ngar nawmaf-anr biftaq ghaq-eu ma. Aerkhawf, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu khoeryaq ngajir dawqtawvluf bidzaq-eu gharduq, yarmof deuq hawr-eu arpaf tsofmyaq-eu bawduv arbawr deuq ngar biftaq-eu ma laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Miqyaer khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawf nae kharaer-eu lof-aer pyeuflar jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui khoertav khar pyeuf kharjav-eu yawqjeq navluf, Miqyaer nae Aqdaq-anr nae aertaq-eu jeq dawqtawvluf, aqdui-anr keuvni jav keuvle luf-awr, dzoeqdzaq bimr laf-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq nawq-anr bi beugar laf ta. Miqyaer-anr nae ya-euq maqngeur nar, nawr aqjeq jav te. Miqyaer-anr nae ya-euq ngeur nar, Miqyaer-anr nae ya-euq maqngeur-eu lof-aer, nawr aqjeq ghae-eu nuima huiq te. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer-euq jeq taefmae. Aqdui-euq jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Aqdui-euq ghawrmawr heu khawf, Miqyaer-euq jeq taefmae. Aqdui aqmyanluf maqmawq-ir ni yaqguq guq guq-aer daefmawf khawf, yawqha-euq nuinoeq nuilov maqtserdov nya-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha-euq jeq maqngeur-eu mirnae mae de. Miqyaer nae khar biflaf-eu lof-aer aqdui yageuf-awr, aqdui zir khawf, Miqyaer nae khar bidaef laf-eu lafkhoer yadaef yajawr-eu taefmae. Teumirnae, aqdui tiqjeq-iq nuima huiqkhar maqya de. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, mirtsaq tanqkhawr boeqboeq luvluv khardaef kharjawr-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Lavsav khoertav mirmaq ciq-awr, lavsav dawqdan nafdui dui gar yeuka iqdan ni jav mae. Sanqpaq Miqyaer-euq gawqjawq-anr yadav ler-eu aqsur jawr-awr, muiq-eu shawr-eu jawrduq lafkhoer yayawf ler-eu aqsur jawr ta. Aqlaf khawr-eu nuima shawr-awr, tanqpanq aqma-anr uqduq maqtanq-eu maqtsaq maqdawr-eu sarkir maqkaq meuq tsawrhaq-anr, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr iqbax law mae laer darnaeq-awr, Miqyaer kakhof naeq ler taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Yaqkov-euq Miqyaer jawrduq-anr ya ur keuv ler-eu tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq bimr naeqlaf-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 2 lafkhoer, hawpir-eu deuq-aq, sarjax yif-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Ghawqmya ya-euq ghaq ghawqmyani yabif khof, arcuiv taef-aer ya-eu ghaq arcuiv taef-aer khawf yabif khof mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 48 lafkhoer aer-eu, maqsiq nya-eu lafkhoer diqpaq-aer ghae-eu jeq-anr mrbanq-eu zaqkhav ghaq ghawqmya laf diq gar maqya daq-a. Ghawqmyani ya-euq tsawrhaq ghawqmyani ya coeq-awr, ghawqmyani anaeq laf-eu gar khageuf taq-euq tsawrhaq-anr khoermyav maqtser sharkhof taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzoeqdzaq mrnya gar Miqyaer jaceuq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21, yawmuiq ngar, sarjax yif-eu zaqkhav yawmuiq-eu ghaq-or, nawr sarjax yif-eu lafkhoer gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Sarjax maqyif-eu zaqkhav nyiq ghaq tiq ghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq yawr yaf-eu tiq ghaq mae laer ngar siqnya ma. Khaeq, teumirnae nawqnae par naeqlaf-euq pyur heu kher jeq maqgaq ni mirtsaq-anr duqpanq taq-awr, aryamq keuvlar ngae nawq-anr bifkhof lar-euq ma. Nawr-aq, nawqnae maqsaef-eu gar yaef-awr, nawqnae caerbaw maqbaw-euq gar nawr tawv pi-eu mae laer ngar siqnya-awr ngar guv-eu mirnae, nawq-euq pyur-anr tiqjeq-iq maqjanr ni duqpanq taq-awr, nymq-mr nawq-anr bifkhof lar-euq ma. Khaeq, nawq-euq myawq nawq-anr bifkhof ma laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawkhav-eu yawdoer-eu zaqkhav-or, ngaq nae maqsaef-eu gar ngar yaef-awr, ngaq nae maqbaw shawr-euq caer ngar tawv pi-eu mae laer nawr siqnya-eu jeq mar-iq, ngaq-euq pyur yur-awr aqjeq ghae-eu laer jeq maqgaq te. Ngar ghofle ngae ngaq-euq pyur khawr-eu jirjeuq khawf, ngar ya law hawr ngaq tawr laer aer-awr, pyur khoer kher yurkhof-awr, pyur tiq muir jav-eu ghaq-anr bifnaeq-awr, yawkhav-eu zaqkhav khoerghaq lafnyir paw yanrcuir ni ghae-eu gar gheudzae-awq laer aernaeq-eu mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq noeqshaq duidui-eu lafkhoer ngoe-awr sheuqteuv taef-a. Heu aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar, Miqyaer gar yamr ni siqnya-eu khawf, maqmr ni nuima lafkhoer taef-aer lanr taq-awr, zirjir-awr Yeqsur yarkhaq dar ngae nan-anr, yarkhaq darcaev naeq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr bi ir gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-aq, Kalizaq deuq-anr yawr taf mae de. Miqyaer Kalizaq deuq-anr dzoeqdzaq bimr laf-eu mae. Yawnyir-eu jeq mr ngae, sarjax yif-eu tsawrhaq, yawhuiq-eu jeq mr ngae khawf, sarjax yif taef-a. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, yawnyir-eu jeq mr ngae, sarjax maqyif nar, yawhuiq-eu jeq mr ngae khawf, maqshuif maqdawr-a laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq navluf yawqhar yawqha-euq daefzir lafkhoer sharnoeq sharsawr-awr, ngar aqjox-aer daef-eu tsawrhaq nya. Miqyaer nae biflaf-euq dzoeqdzaq-anr yawmuiq-aer nyaeftaeq-awr, sarjax yif-eu zaqkhav khoerghaq lof-aer mrluf mir-a lor. Maqngeur nar, khaqyeu zaqkhav khoerghaq lof-aer ngar daefluf-eu mir-a lor laer noeqhaw-awq. Khaqyeu zaqkhav khoerghaq lof-aer daef-eu ghaq-euq gharduq-aq, arsaq saqduq-aq, siqbuir lanma of-eu taefmae. Aryamq jav siq noeqlar-awq de. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr Garkawv dmr-anr dzawshaq luf mae. Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq, gawqjawq gawqdmr-anr dzawshaq luf mae. Arnavni yashaq haw. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.